manera. Esta noche, como todas las noches, me río, tendría que llorar por ti y me río por Juan, ¿qué te parece los eventos que está realizando el alcalde de Nuevo Chimbote? Me parece muy perfecto que esté haciendo una confraternidad para toda la gente de Nuevo Chimbote, ¿no? Bacán, muy chévere, o sea, es una compartida de todos los compañeros, ¿no crees? Aparte es un día de reflexión. Claro, un día de reflexión más que todo, ¿no? Fogata, el campamento, sí, me parece bien, sobre todo que hay bastante seguridad, ¿no? He visto que están ahí serenadas con la policía. Me parece muy bien, está bien, o sea, bien organizado, bien bacán. Sí. ¿Qué te parece lo que está organizando el alcalde de Nuevo Chimbote? Buena idea, todo esto de la fogata, todo súper, todo chévere. ¿Qué tal está pasando? Estamos bien acá entre amigos, todo paja, todo bien, súper. Quedar y pasar la noche. Claro, directamente hemos venido a divertirnos acá con la iniciativa del alcalde Valentín, ¿no? Muchas gracias, amigo. Hola, amigo, ¿cómo te llamas? César. ¿De dónde vienes? Chimbote. ¿Qué te parece lo que está organizando el alcalde de Nuevo? Muy bien acá para ayudar a la población a que se distraiga un rato, ¿no? En este feriado largo. Y apoyando al rock también. Lift me up, higher now, lift me